Þetta er frábært tungumál. Ja. Ég elska það. Ég elska það. Hey there, this is Stefano. Great to be back with yet another video. Today I'm bringing you, as promised, my new Icelandic update. If you're curious to know what my level was about 1 year ago, you can check out my first ever conversation in Icelandic with a native speaker. That time, I can remember, went much better than I thought. I was able to understand most of what Thora, my future Icelandic tutor, was saying, but my Icelandic was obviously still very elementary. Let's see what kind of progress there has been since then. In this video, there's going to be a short introduction in Icelandic by myself, obviously, and then you will see some bits of conversations or lessons that I had with Thora and maybe even with other Icelanders in the last few months. So this is it for the introduction. As usual, I hope you enjoy. Komið þið sæl, hvað segir þið gott í dag? Ég segi bara allt fínt. Ég kannski svolítið þreyttur því að ég hef unnið mjög mikið, of mikið nýlega. En það bara ok. Í dag ég að gera myndband á íslensku, íslensku og þetta bara frábært. Ég hef lært íslensku núna svona 1 ár. En ég ekki að læra á hverjum degi. Ég bara að lesa eitthvað á kvöldin þegar ég hef tíma. Mér finnst mjög skemmtilegt að læra íslensku. Ég líka að læra önnur tungumál í sama tíma eða á sama tíma og þetta þýðir að ég ekki að læra svo mikið en ég mjög ánægður að ég geti talað svona núna. Hvað ég að nota til að læra íslensku? Ég las eina bók til enda sem heitir Teach Yourself Icelandic. Og núna ég líka að lesa bók sem heitir Íslenska fyrir alla, sem á netinu. Já, þessi bók mjög góð því að það allt á íslensku. Útskýringarnar eru líka á íslensku. Þetta mjög gott, held ég. Já, og ég hef líka reynt að æfa mig að tala íslensku, til dæmis á iTalki, en líka á Skype með vini sem ég gat spjallað við og það var mjög skemmtilegt. Já, ég held að það sé allt í dag og núna getið þið séð nokkrar kennslustundir hjá mér og já, vonandi sjáumst við bráðum aftur. Bless. Við gerum það. Eitthvað sem að þú vilt spyrja sérstaklega núna sem þú búin að vera að skoða? Já, ég búinn að hugsa að það gaman að vita hvernig maður notar ég mun gera. Já. Og hvað munurinn á þessu og ég ætla að ég veit hvernig ég get notað ég ætla að
en ég hef aldrei notað mun. Mun. Já, já. Það munur á þessum tveimur og hann að ég ætla, það þegar it's when I have an intention. Ég mun is more just I will. This will happen. Já. Gott. En svo kannski ef ég að fara í próf í skólanum og ég ekki búin að læra nóg, þá segi ég, ég mun falla á prófinu, af því ég ætla ekki að falla á prófinu. Ég ekki búin að gera það, ég vil ekki gera það. Þetta alveg fullkomið dæmi. Dæmi, já, gott. Já. Ég verð að játa að ég frekar þreyttur á kvöldin. Já, örugglega. Og ég ákvað Já, I decided. Að vinna ekki sem kennari á kvöldin af því að ég of þreyttur. Það mjög skiljanlegt. En ætlarðu að halda áfram að læra íslensku, heldurðu? Auðvitað. Ókei. Já, ekki klukkan margt hjá þér núna? Klukkan 10. 10, já, ok, já, ég held hún væri 11, en já, hún er bara 10. En ég þarf að reyna að tala ekki of hátt af því að börnin eru að sofa. Já, eru þau núna farin að sofa? Þau eru sofnuð? Já, sofnuð. Ok, fínt. Já. Hvað segir þú? Hvað að frétta þér? Ég að breyta svolítið mikið í lífinu mínu. Já, alveg rétt, já, þú ætlaðir að fara, já, að þýða meira. Já, þú veist. Já, ég veit, já, þú ert búin að segja. Ég hefði mikið, rosalega mikið að gera ef ég hefði tekið af mér verkefnin. Já, einmitt, já, öll verkefnin, já. Öll verkefnin sem ég fékk. Já, mjög gott. Ok, Frábært. en ég sagði nei, takk. En þú, hvað þú búin að gera nýlega? Hvað ég búin að gera nýlega? Góð spurning. Já, ég búin að vera að kenna og bara, já, læra japansku. Það svona, já, það gengur. Áhugavert. Já. Heyrðu, Stefánu, má ég spyrja þig að einu með íslensku og japansku? Já. Kannski? Já, það spurning sem ég búin að vera að velta fyrir mér. Á japansku svona sagnháttur sem ndes. Hann svipaður á íslensku sko? Ndes notað þegar þú ert að gefa hvernig segir maður reason? Ástæðu, ég þekki það ekki. Ástæða, a reason. Þannig að það bara eins og þú sagðir. Já, ég fór að hugsa þetta, en japansku kennari minn kann auðvitað ekki íslensku. Já. Og allir sem ég þekki sem kunna íslensku kunna heldur ekki japansku, þannig að það búið að vera erfitt fyrir mig að finna einhvern til að spyrja. En þú fannst? Já, ég fann einn, já. Fínt. Já, ég held að þetta hjálpi, sko. Já. Ok. Já, ertu búin að vera að æfa þig í japansku þá með þeim? Já, og ég búinn að vera að tala
að tala þetta. Að tala það að ég held að það sé ekki auðvelt að taka eftir þegar maður hefur farið fram. Já, þegar manni hefur farið fram. Af því það er þér, mér, honum, henni. Þér, mér, manni. Já. Þetta gerðist mér oftar, tvísvar eða oftar nýlega. Já, ok. En ekki bara með mér. Já. Í hverju fór fólkinu fram? Í hverju? Já, í hverju? Í hverju? Í tungumálinu? Já, ok. Já. Já, ég skil ekki alveg, hvaða fólk? Bara vinir mínir eða nemendurnir sem eru að læra með mér Ok. á iTalki. Já. Kannski erum við öll að fara fram án að við séum að taka eftir. Já, ég held það. Þetta er gott. Ef að við erum öll að æfa okkur, að þá vonandi fer okkur öllum fram. Mér Já. finnst þér hafa farið fram í að mér finnst þú ekki þurfa að hugsa eins lengi orðin Já. og sérstaklega viðtengingarhátturinn, subjunctive, Já. fyrir kannski 3-4 tímum, þá varst þú bara ef þú þyrftir að nota viðtengingarhátt. En nú notar hann oftast rétt þegar þú notar hann. Ég hef tekið eftir því. Mig dreymir að geta lesið bækur á íslensku. Já, hefurðu prófað að lesa kannski barnabækur, svona auðveldar bækur á íslensku? Ekki ennþá. Ok. Já, sko ég veit ekki hvort þú getur kannski lesið Halldór Laxness ennþá, en ég held þú gætir kannski alveg lesið svona auðveldari bækur, svona barnabækur, kannski held ég að þú gætir alveg prófað að lesa núna. En mér finnst orðaforðinn minn vera ennþá of lítill fyrir bækur. En kannski get ég lesið. Takk fyrir tímann. Já, takk sömuleiðis. Gaman að tala við þig og já, fínt að heyra að þér hefur farið svona fram. Takk. Já, bless, góða nótt. This is it, guys. Thank you for watching. A big shout out to Thora for participating in this video. You can check out the link to her italki teacher profile in the description box below. And I think it's all for today. This is going to be the last video of 2018, an amazing year. I really hope that I can bring you new videos, as many as possible in the coming year, and I hope that you have an amazing 2019. So, see you next year. Bye bye. Æ. Þetta virkar ekki lengur. Heilinn.